hari ini saya punya mainan baru lagi. IP kamera dari anak perusahaannya Hikvision, namanya Hilux. Hilux modelnya seperti penguin kayak gini modelnya. Nah, fitur-fiturnya apa aja ini? Panoramic pan and tilt. Jadi dia bisa muter 360 derajat. Terus gitu ada smart motion tracking. Nah, ini smart motion tracking mungkin yang tidak dipunyai oleh IP kamera seperti setipe dengan ini, sejenis dengan ini, seperti SPC atau apa, nggak punya tipe smart motion tracking. Smart motion tracking ini dia bisa ngikuti kalau misalnya di satu ruangan khusus ya. Jadi kalau ada orang masuk itu dia bisa ngikuti gerakannya orang itu. Nah, cuma smart motion tracking ini bisa berfungsi kalau kamera ini dihubungkan dengan NVR Hilux. Kalau kamera ini berdiri sendiri, smart motion tracking nggak bisa berfungsi. Kalau yang lainnya saya rasa sama juga, dia bisa two-way communication juga, bisa komunikasi dua arah. Kita langsung lihat saja apa isi dalamnya. Kosong. Manual book dan kartu garansinya ada di sini. Ini ada stiker kalau kita mau pasang dia di plafon, jadi ngebornya nanti gimana. Di sini ada penandanya. Batok kepala charger, visor, ini bracketnya, kabel data dan kabel powernya. Dia pakai colokan micro USB, jadi sama dengan handphone pada umumnya. Bisa juga nyala dengan power bank. Nah, ini dia kameranya. Wah, kameranya cakep modelnya, warnanya putih kayak gini. Gerakannya bisa naik turun kayak gini, bisa geleng-geleng, bisa dipasang duduk seperti gini atau dipasang terbalik seperti gini. Nah, dia punya kelengkapannya, sini ada colokan kabelan. Jadi selain dia bisa connect via WiFi, dia juga bisa connect via kabelan. Ini colokan untuk powernya. Terus tempat memory cardnya ada di bawah sini. Ini kita tinggal buka. Kalau kita mau isi memory cardnya dipasang seperti gini. Kalau ada tutupnya gini lebih aman. Misalnya memory cardnya sampai keluar dari tempatnya, dia nggak ketahan sama tutupnya ini, jadi nggak bakal ganggu gerakan kamera. Kita langsung coba seperti apa kamera ini ya. Kita bakal coba fitur-fiturnya seperti bagaimana. Memory card yang disarankan seperti yang video-video saya sebelumnya itu memory card yang minimal kelas 10, karena kemampuan baca dan tulisnya lebih cepat. Atau mau pakai yang ekstrim juga bisa, tapi minimal kelas 10. Untuk kapasitasnya kamera ini bisa support sampai memory card 128 GB. Jadi bisa nyimpan lebih lama. Kita langsung colok saja. Untuk pertama saya mau connect, coba dia setting connect via WiFi. Nanti yang kedua saya bakal coba dia connect via kabel. Dua-duanya bakal saya bahas di video ini. Untuk awal, walaupun kamera ini masih baru, sangat disarankan kita reset dulu dia. Tombol resetnya ada di dalam sini. Ada di dalam tempat memory card sini tombol resetnya. Kita reset dia, buka. Di sini ada tombol kecil untuk kita reset dia di dalam sini ya. Pencet pakai jari bisa. Tahan kira-kira 20 detik. Hello. Nah,
Kalau dia sudah ngomong hello, berarti dia sudah ke reset. Kita tunggu lagi. Dia bakal gerak muter-muter. Your device is ready for network connection. Your device is Please add your ready. device to the mobile client software in complete configuration. Dia bilang kameranya sudah siap dikonfigurasi ke jaringan internet. Pakai aplikasi yang ada di handphone. Nah, kita bisa pakai dua aplikasi yang ada di sini. Yang pertama aplikasi Hikconnect, karena memang Hilux ini anak perusahaannya dari Hikvision. Aplikasinya sama Hikconnect. Yang kedua, kita bisa pakai aplikasi Hilux khusus untuk kamera ini. Dua-duanya fiturnya sama. Nah, sekarang saya coba pakai aplikasi Hilux. Seperti biasa, aplikasi Hilux bisa kita download dari Play Store. Ke Play Store, kita klik ketik di sini Hilux seperti gini tulisannya. Kebetulan saya sudah install, jadi saya tinggal open saja. Untuk kamu yang belum register, silakan register, pencet register. Agree. Register dengan nomor handphonemu, tinggal diisi aja. Nanti pencet get security code. Aplikasi Hilux bakal ngirim security code ke handphonemu lewat SMS. Security code itu yang bakal kita masukkan nanti ke aplikasi ini lagi. Nah, saya sudah register, saya tinggal login aja. Login. Add device. Nah, kita diminta scan barcode. Barcode itu ada di bawahnya kamera. Tinggal scan aja seperti ini. The device is offline. Connect to a network. Konekkan dia ke jaringan. Pastikan handphone kita sudah connect ke jaringan WiFi kita. Connect. Oke. Ini diminta kita ngisi password WiFi. Next. Kita tunggu 90 detik. 3, 2, 1. Nah, kalau dia gagal kayak gini, kita pencet retry aja. Network connected successfully. Mungkin aplikasinya masih kurang perfect, masih ada bugnya, jadi dia dibilang gagal kayak gitu. Setelah kita pencet retry, dia connecting lagi to the network. Your device is added to the platform successfully. Your device is added to the platform successfully. Nah, ini dia minta please input the device verification code. Verification code-nya juga ada di bawah sini. Linking the device to your account. Adding complete. Setelah kita masukkan verification code-nya, dia adding complete. Nah, next. Namanya bisa diganti. Kalau nama diganti, kita tinggal save aja. Ya, dia sudah muncul. Nah, ya, kita coba tampilannya seperti apa. Ini di sini ada pilihan 1, 4, 9, 12, 16 itu artinya satu. Kalau kita pencet 4 berarti muncul 4 kamera, 9 kamera, 12 kamera, 16 kamera dalam satu tampilan. Kalau kita mau gerak-gerakan kameranya, di sini ada joysticknya. Kita bisa putar dia. Putar ke sini. Nah, motion detection alarm ini kalau misalnya dirasa mengganggu, kita bisa nonaktifkan motion detection alarm. Dia secara default memang sudah aktif, tapi kalau mau dinonaktifkan, masuk di setting, alarm notification di disable aja, supaya tidak setiap kali ada gerakan dia ngasih info kita. Kalau misalnya di tempat yang kita memang perlu alarm seperti itu, ya kita bisa aktifkan dia. Tapi kalau di tempat yang kita nggak butuh alarm seperti itu, ya kita nonaktifkan saja supaya tidak mengganggu. Ini ada tampilan juga basic, standar HD. Kita coba versi HD-nya. Nah, versi HD-nya cukup jelas. Terus dia ada cembung-cembungnya sedikit di layarnya, itu menunjukkan dia lensanya kamera ini wide angle, jadi dia bisa melihat lokasi yang lebih luas lagi. Itu cukup bagus untuk kamera CCTV, jadi jangkauannya lebih besar ya. Bagusnya kayak gitu. Ini untuk kita ambil snapshot, jadi
snapshot. Nah, ada hasil fotonya disimpan di handphone kita. Ini kalau kita mau merekam di handphone kita, dia bakal kesimpan hasil rekamnya ke handphone kita. Dan ada fitur-fitur yang lainnya juga. Untuk kalau kita pasang dia di secara terbalik, ini kita pencet yang sini, dia otomatis flip image, jadi gambarnya bakal kebalik. Flip, nah kebalik. Ini kalau misalnya kita pasang dia seperti kita pasang dia jungkir balik kayak gini, nah gambarnya jadi lurus kan, kayak di handphone ini. Kita kembalikan lagi, flip. Nah, sudah kembali lagi gambarnya. Kita bisa gerak-gerakan, naik atas, terus ke bawah. Ya, kayak gitu dia. Sekarang kita coba bagaimana komunikasi dua arahnya. Kita tes dulu ya, bagaimana suaranya. Cukup jelas gak? Komunikasi dua arah, kita aktifkan, tekan tombol mikrofon. Ya, starting two-way communication. Halo. Bisa dengan jelas. Nah, itu tadi dia untuk suara komunikasi dua arahnya. Yang cukup jelas juga suaranya, apalagi di ruangan tertutup pastinya lebih jelas. Karena kalau kita mau lihat hasil lebih besar, kita tinggal putar layarnya kayak gini. Nah, dia lebih luas lihatnya. Untuk mau gerak-gerakan juga sama, geser seperti gini. Ya, seperti gitu. Nanti silakan dicoba sendiri fitur-fiturnya lebih detail lagi ya. Jangan takut salah. Kalau salah ya tinggal ulangi lagi aja, di reset ulang dari awal, setting ulang lagi dari awal. Nah, itu caranya kita setting dia pakai WiFi. Bagaimana kalau pakai kabel? Ya, kita ulangi lagi prosesnya dari awal ya. Kalau pakai kabel seperti apa? Pastikan kabelanmu sudah siap. Ya, kabelan seperti gini. Ini kita langsung colok aja ke colokan kabelan yang ada di belakang sini. Sampai bunyi suara tak. Network connected successfully. Akhirnya dia sudah connect ke jaringan internet kita. Kita buka aplikasi Hilux. Nah, ini kita seperti tadi yang pakai WiFi. Ini saya anggap masih baru ya, belum ada device-nya. Add device. Dia juga minta scan barcode sama seperti kalau kita connect via WiFi. Barcode yang bawah. Nah, device is offline. Connect the network. Oke. Wired connection. Nah, ini saat dipilih network connection ya kita pilih dia wired connection karena kita pakai kabel maunya wired connection yang bawah. Connecting and next. Your device is added to the platform successfully. Nah, your device is added to the platform successfully. Dia minta, kalau minta device verification code, ya seperti kita ada verification code-nya ada di bawah sini. Kita foto aja dia kalau misalnya nggak jelas kelihatannya kayak di sini ya. Linking, adding the device. Ya, adding complete. Next. Namanya biarin aja. Kalau mau dirubah silahkan dirubah. Nah, dia sudah connect ke jaringan. Bisa kita buka juga. 4, 9, 12, 6, 16. Tampilannya seperti gitu. Yang lain-lainnya sama seperti kalau dia connect lewat WiFi. Apa keuntungannya connect lewat via WiFi? Lebih simple kabelnya. Kalau pakai kabelan ya kita perlu tambah kabel lagi. Misalnya kita pasang di atas, ya dia perlu dua kabel kayak gini ya. Kalau kita pakai kabelan, misalnya kita sering gonta-ganti password WiFi nih. Keunggulan pakai kabelan kita tidak perlu setting ulang kameranya. Kalau kita pakai WiFi, misalnya password WiFi-nya kita ganti atau namanya kita ganti, kamera ini perlu kita setting ulang lagi. Nah, kalau kita punya satu kamera aja nggak masalah, tapi kalau bagaimana kalau kita punya 16 kamera? Wah, pastinya ribet kalau kita pakai WiFi. Jadi silakan dipilih mau pakai WiFi atau pakai kabelan.
Di mana bisa beli kamera ini? Kalau kamu kebetulan ada di Sumbawa, kamu bisa datang ke toko saya di 55 Komputer, Jalan Kartini 8A, samping BNI. Bisa ngajarin juga bagaimana caranya setting kamera ini. Kalau kita setting dia pakai kabel, dimanapun kita setting dia, nanti kita mau pasang dia dimanapun bisa langsung tinggal colok aja. Kalau pakai wifi di tempat saya sama di tempatmu pasti beda. Nah, itu perlu disetting ulang kalau pakai wifi. Untuk yang tinggal di luar kota Sumbawa atau di luar Pulau Sumbawa, bisa lihat di link yang ada di description di bawah ini ya, di mana tempat belinya. Bisa beli secara online. Sampai ketemu di video saya berikutnya. Ingat untuk like, share, dan subscribe. Subscribe itu free, gratis. Jadi jangan takut untuk subscribe ya, nggak dicas apa-apa, supaya kamu bisa dapat video-video terbaru dari saya. Ingat untuk tekan juga tombol lonceng. Yes, tekan tombol lonceng.